Ufanks Oktober 2017 am LCD. De Pit Vinandy vu VR Creative presentéiert säi virtuell Realitéitsprojet zu de Schüler vun der 3D-Animatiounsoptioun. Firwat dës Demo? Hien huet als Zil, d'Stad Lëtzebuerg wéi se 1867 war nozeman a wëll d'Experienz mat Studenten aktiv deelen. Viru puer Joeren am Second Life, eng virtuell Welt, hunn hien a säin Team de Pafendall 1867 reproduzéiert an si wëllen et elo ëmwandelen an erweideren op Sansar, den neie Metaverse, deen Oculus an 3D-Brëller kompatibel ass. Something is coming. Something revolutionary. We call it Sansar. An entirely new platform. An dat ass elo déi Welt, wou mir dann och bauen. Den Här Winandy huet dann d'Schüler d'Basisse ginn, fir mam Oculus sech vertraut ze man an fir dat jiddereen sech eng Idee vun der Aarbecht maache konnt, wou hien sech engagéiert hat. Ech wëll zwar bei eisem Déngen bësse vun dem Look vun de Spiller wech. An esou sollt et lass goen. Professionell schaffen fir eng nei Technologie déi 6 Méint virdrun lancéiert ginn ass, déi nach an der Beta Versioun ass, déi eis erméigleche wäert awer virtuell Inhalter ze kreéieren oder an der Geschicht zréck ze goen oder Saachen ze erklären wou een dran an derbäi ka sinn. Also éischt Etapp, wéi bei all Projeten, vill Recherchë man, vill Referenzen an Illustratioune sichen, fir iwwerhaapt emol ze gesinn, wéi et deemools war. Manner Chance fir de Vic, de Bock gëtt et haut net méi. Een Deel vun de Biller krute mer vum Här Pit Vinolandi, aner Biller hunn ech awer och äis der Bibliothéik, well mer do e puer eeler Bicher vun der Stad Lëtzebuerg hunn an do waren dann och verschidden ganz interessant Fotoen dran. Also huet de Vic sech op Zeechnungen an Skizzen baséiere missen. Duerno huet hien säi Resultat op Sansar iwwerbruecht, fir testen ze kënnen, ob säi Wierk d'Erwaardungen an d'Besoine vun VR Creative entspriechen. Wat d'Myriam ubelaangt, hatt misst d'Gebai, wat elo d'Galerie Beim Engel heescht, maachen, déi tëscht der Rue Large an d'Rue de la Loge ass. Mir haten eng Kaart, wou d'Ëmrësser vun den Haiser drop waren. Déi hu mer benotzt, fir ongeféier d'Mooss erauszefannen, mee mir sinn awer och an d'Stad selwer gaangen an hunn eis d'Haiser ugekuckt, wéi se haut ausgesinn, an hu mer dovunner Fotoe gemaach. Fir um Sansar selwer kreéiert Saachen drop maachen ze kënnen, wéi Animatiounen an Objekten, muss een eng 3D-Software kënnen. Am LCD schaffe mir mam Lightwave 3D vun Newtek, de Programm ouni deen de Film Avatar net do wär. D'Studenten hunn d'Grondbasissen op Troisième geléiert. Op Deuxième, wou se de Projet ugefaangen hunn, haten se net all néidege Kenntnissen, fir esou eppes op d'Been ze setzen. An fir de Liron, all seng Efforten waren sécher net iwwerméisseg. Dat ass dat Haus, wat, wou dee berühmten Tiermchen drun ass, mat dem berühmte Sproch Mir wëlle bleiwe wat mir sinn. An dat ass hautzedaags elo ee Restaurant. A mir haten eben och deelweis Problemer, fir dat esou perfekt hinzekréien, well sech do deelweis d'Quellen, déi historesch Quellen, déi mer benotzt hunn, widdersprach hunn. An dowéinst misste mer heiansdo ee Kompromëss fannen. De Francisco hat leider keng historesch Fotoen, hien huet seng Aarbecht op Basis vu Pläng an aktuell Fotoe gemaach. Ech hab das Haus was neben der Kirche ist modelliert und am Ende müsste ich auch noch ziemlich viel von meinem Haus an der Kirche anpassen, weil ich hatte ja nicht die Kirche seit dem Anfang. Ah da muss de ëmmer d'Skala änneren. Nee, du muss net d'Skala änneren. Ja dach, wann ech, jo mee wann ech rauszoomen, dann ass jo alles. Nee, d'Skala bleift déi nämmlecht. Matenee schaffen a sichen an austauschen, de Stéchwuert vun dëser Ekipp. Philippe hat vill wëlles fir säin Deel, well d'Strukturen vun deenen Haiser, den hien ze dinn hat, sech net vill geännert hunn säit 1867. Ech hat esou e klengt Haus um Eck, wat och op der Plaz war, wou d'Kierch war, an dat war dann vis-à-vis vum Musée. Hien hat eng zweet ugefaangen, mee et ass awer mat der Zäit net méi duergaangen. Mat am Duerchschnëtt zwou Stonnen d'Woch wärend annerhalleft Schouljoer hunn d'Schüler d'Zil erreecht, déi se gefrot gi sinn. Bei dësem QR kënnt Dir dëst éischt LCD-Erfarung op Sansar mat oder ouni 3D-Brëll entdecken. A mat dësem kënnt der méi Informatiounen dozou kréien.